Ông cứ chọc. អង្គជំរះកម្មតកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសំណាកាសំណាកានៅរាជធានីអង្គជំរះនឹងធ្វើសំណាកាផ្ដើមស្ដាប់ទៅខីកម្មសាក់ស័យដែលមានអត្ថន័យពីទីទីWបំបីរយ60ឲ្យមុននឹងចាប់ដើមស្ដាប់ទៅខីកម្មសាក់ស័យពីទីទីWបំបីរយ60អង្គជំរះធ្វើការផ្សព្វផ្សាយនៅដែកការសម្រេចផ្ទាល់មាត់ទៅលើសំណើសុំរបស់ តាមវិធីការពីក្តីនួនជាស្នើសុំឲ្យទទួលយកអត្តបទមួយរបស់កាសែតភ្នំពេញប៉ុស្តិ៍ធ្វើជាឯកសារភស្តុតាងអង្គជំរះត្រូវតែបងបានទទួលសំណើសុំផ្ទាល់មាត់ពីក្រុមសាមិទ្ធិការពីក្តីនួនជាសូមឲ្យអង្គជំរះទទួលយកអត្តបទមួយដែលបានចុះផ្សាយនៅក្នុងកាសែតភ្នំពេញប៉ុស្តិ៍កាលពីថ្ងៃទី6ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2016តាមវិធីធ្វើជាឯកសារភស្តុតាង បន្ទាប់ពីបានស្ដាប់ថារណាផ្ទាល់មាត់ភិក្ខីហើយការពីព្រឹកមិញនេះគ្មានភិក្ខីណាមួយជំទាស់ទៅនឹងសំណើសុំនីតិហើយដូច្នេះអង្គជំរះសម្រេចទទួលយកឯកសារនេះធ្វើជាឯកសារភស្តុតាងដោយអនុលោមតាមវិធានបំបីអបិតសិប្រពលបួននៃវិធានទីក្នុងអវតកហើយសហប្រញ្ញានិងក្រុមសហមន្ត្រីការពីក្តីនួនជាក៏បានស្នើសុំផងដែរដល់អង្គជំរះ ស្វែងរករបាយការណ៍កុសលវិច័យដែលបានរៀបចំរាប់នៅក្នុងអត្តបទនេះនៃសារព័ត៌មានព្រំពេញប៉ុស្អង្គជំរះក៏យល់ព្រមតាមសំណើសុំហើយនឹងជួនដំណឹងដល់ភាគីនៅក្នុងពេលសំត្របខាងមុខនៅលទ្ធផលនៃការខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់អង្គជំរះក្នុងការស្វែងរកឯកសារនេះអង្គជំរះពន្យាពេលការសម្រេចរបស់ខ្លួនទៅលើភាពអាចទទួលយកបាននៃរបាយការណ៍ រហូតដល់ពេលណាដែលអង្គជំរះអាចទទួលបានឯកសាររបាយការណ៍នេះហើយសំអាងហេតុពេញលេញនៃសេចក្តីសម្រេចនេះអង្គជំរះនឹងចេញពេលសំត្របខាងមុខនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសំណាកាស្ដាប់ទៅខីកម្មសាក់សីដែលមានអត្តនាមពី ទីស៊ីដ្បលយូ860ដែលអង្គជំរះបានចេញកាលពីថ្ងៃទី20ខែមេសាឆ្នាំ2016ដែលក្នុងនោះអង្គជំរះបានបង្កប់ថារូបភាពនិងសម្លេងរបស់សាក់សីរូបនេះមិនត្រូវផ្សព្វផ្សាយជាសាធារណៈទេអាស្រ័យហេតុនេះអង្គជំរះបង្កប់ឲ្យបុគ្គលិកគ្រប់គ្រងផ្នែកបច្ចេកទេសសម្លេងនិងរូបភាពនៅក្នុងសាធារណការនេះឲ្យបំលែងរូបភាពផ្ទៃមុខ នឹងសម្លេងរបស់សាក់សីរូបនេះក្នុងអំឡុងពេលគាត់ផ្ដល់ទៅខីកម្មនៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជំរះហើយព័ត៌មានលម្អិតពីសាវតាផ្ទាល់ខ្លួនរបស់សាក់សីនេះក៏ដូចជាថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើតទីកន្លែងកំណើតអាស័យដ្ឋានបច្ចុប្បន្នមុខរបរឈ្មោះសមាជិកក្នុងគ្រួសាររបស់សាក់សីក៏ត្រូវលាក់ជាការសម្ងាត់ដែរអង្គជំរះសូមរំលឹកដល់ដើមដំណឹងរាប់រំនេះដែលអង្គុយនៅក្នុងសាលសំណាកានេះផងដែរថា សូមរក្សាការសម្ងាត់នៅព័ត៌មានទាំងឡាយដែលតាក់ទងទៅនឹងអត្តសញ្ញាណរបស់សាក់សីរូបនេះហើយមិនត្រូវផ្សព្វផ្សាយឬចែករំលែកនៅព័ត៌មានទាំងនេះទៅឲ្យបុគ្គលដទៃណាឡើយហើយតទៅនេះអង្គជំរះសូមសួរទៅសាក់សីហើយលោកសាក់សីតើលោកឈ្មោះអី กำลังจีสัมรักษ์ยกกำหนดให้มวยสมปัวได้จีเป็นสาขาไม้จะตัวจูนสัตว์ใส่ปีนิด
Nè nè, yok ăn được ai cái sao nè. Nè nè nè. Mà ai cái sao đây ông nhìn ra, bắt đầu chúng tôi sẽ xây bình định đúng cư ai cái sao lấy ý bấy xa lạ chất thật bởi mùi học sập bấy đây là miền lấy ý ân chìa bởi sao khám ái xôn xôn nó bởi mùi xa bởi chất pram hay ai cái sao ní cư miền chìa bởi sao ổng lấy cư yếu ân xôn xôn xài sắp đọc bởi mùi xa bởi đó xôn xôn xài sắp đọc bởi mùi xa pram nâng phía xa bởi răng yếu ân xôn xôn xài sắp đọc bởi mùi xa sắp đó xôn xôn xài sắp đọc bẩm bấy xài mùi hay lục xạ giấy hay dương năng miên là dùm nô mà dùm nôn đã mời ấy lục bị chẹp bẹp con năng sai và đà ra bỏ lục dùm nô nâng cứ tha chùa bẹp con cho năng lục mới tới nơi tha ta lục cả năng ngày khai chân năm ná tì cả lành cầm nào ra bỏ lục tì lùm nơi sắp tháng ngày ra bỏ lục hay lục bà con một rộ bò vấy hay ta ở bốc ở bạc lục ở chmua ấy mà nai chmua ấy hay quật nơi hay sầm nua tha bẹp pon chỉ mồi nâng cru sa ở bạc lục cứ bộ phận địa bàn yếu nâng côn miền côn phần miền phần màn nè cho lục bình đất mới nơi chấm nói đại dương bàn hai lại nô hay mình ta chết dương là xua tha ta lục bình đất khi ai cái sa nô ta chết miền bờ miền nô trầm trai đại thì hay bờ miền cầm hoa ខុសឆ្គងខុសចំណុចណាសូមលោកក៏ប្រាប់យើងលោកពិនិត្យមើលនៅឯនេះតើលោកអាចឆ្លើយបានទេហើយកន្លែងមើលទៅវិញក៏មកកុំកាត់មានបញ្ហាអីនឹងចុចបើកប៊ូតុងក្បាលមីក្រូហ្វូនអីបញ្ហាហ្នឹងគឺគេបញ្ជាចេញ ពី khang sọt tu hiện nay anh lục ai chơi ban thế, tại lục bình đất mới tại chậm nói nhé, cứ trầm trễ đại đệ tế, bỏ ra miền đại miền hai lại, nó rồi về miền khổ chậm nói ná. Trầm trễ ở miền khổ lại ná thì càng về niềm chi mô, rùa xa cũng đại đó, bất cập. Bà ở quân hay lục xạ giấy tạo bài ca bọc làm chi xăm là cá thả tam sầm mặt tập hiệp đây lục ai đứng đứng tròn chấm thay lục miền miền chấm nong cho chấm nong nhiệt lục hất nhiệt quân chấm mới nâng chuẩn chập chào nguồn kia nâng khiêu sầm phòn tí hay có đôi chi bọc cô tặng lại đại tây ban tự do chi ta mà đang gặp tập ni đang rong được cái đây ni ni tí tạo được bài ca ni trầm tư đại tí bà trầm tư vậy ở miền tây phò này rất nhiệt đấy chứ bà ở quân hay lục ban vừa sầm bọt hơi tạm đọc bài cá thằng lục ban vừa sầm bọt quân ta đã bỏ đại hơi muốn về lên lục để cho một căn phật đạo thực hay cam cho một ông dùm ra hai năm ta đọc bài cá để trầm trồ đại tế bà trầm trồ là rồi phật cô ơi bà ông quân hay tôi từ nãy dừng gặp ông pi sét nâng cả đời này chỉ cây bà lục không thân ạ lục chia xã xây này chỉ buồn bốc ong người chồng nuôi chồng rẻ không thân ạ lục chia xã xây này không cây chăm lai ca này tại vì thì chỉ buồn bốc ong chồng rẻ này lục ai bạn được xây không cài chay to từ nâng sầm núa rứa sông mọi lục vừa tha thị bay rìa rúa đại nòm ở chồng lai top là bà lục núp rứa coi tha thị bay là bà lục đúng cứ đã bị rút được phim lực luôn anh rất mừng phơi thật hay cam bị chăng được luôn anh hôm pi cái này giờ cây thì mui cứ lục không thân lại giờ sạ xây này giờ buông bóc ong chấm đét rồi tại chơi top rồi sầm nua từng lái đại phía kia đi chơi cầm này ong chấm đét xua chấm buông lục lực lên tại sầm nua ná đại nom ong chấm lái top rồi cả phơi thả thì bay rìa rồi bật lục nom ai đã bị rút được phim lực luôn anh đôi dương prap hôm pi rất rồi hai em mình đi hay hôm pi ai lục miền khả năng này giờ cách trời tài chơi tài ca na tài bứt tài lục bàn đắng bàn lứ bàn khơi bàn tròn chấm rồi lọ miền bắc bị sao chưa bật tia rồi bàn phơi ca sừng kê tài to nơi bật tài hay nơi hay ca từng lái vẽ con nơi sầm núa
đại phi kỳ rư cha krom nơ ong jamreh sua chumpuh luk ai luk sak sai ta luk thlop ban phdol sakhai kam rư ko phdol kaich tampheh chmuoy ning neak sư bangket nei ka chalai thach krom sư bangket dai rư te khnung riyak pe kalong mok nyam ban thlop chuot Lục Thiên xong ao giờ xa xây con đình dây ở kia microphone bị phù đập xâm lệ ăn sơ lưu. Bà hay miền phanh hà khó khăn mà tại mình thôi nhưng cái đạp mình bàn đấy thì mới cứ xong mình tự biết chui bằng nghĩa qua microphone ở chân cột mình thấy chứ. Bà hay thì phí công xong cái plạc đồ nơi cái này nòm là với mình cứ dân miền ca phòn lắm để xa cả này đi chứ cả này để lại muối để là tập hiệp này cả bên kia tranh vì tu này khang này cho sao tu bàn hà trong luôn lờ cả prapra mà cái phone nó bỏ xã xây nên cứ mình ai thưa từ bàn thế đời miền ca phèn phòn nâng bên chơi cái tê này cả lại xâm lấy những rụp hiệp để cho nên cứ phân phải cho lờ bây giờ vì bức xa xã xây để chui bánh hà ni hay xong công an bà nhập bà nhạc bếch lúc bà tử ví kà nà dương xúa xong ôi bằng ông tích đàm bây ôi cả bộ prai nâng bàn phình lính hay nâng bà tổ mất thông luôn cho bà microphone đàm bây ôi xã xây xa lời to bà phong đội nô tế cả bộ prai nâng về mình bàn phình lính gì lúc សាស្ត្រីតែលោកធ្លាប់បានប្រកាសថាខេកកម្មឬក៏ប្រកាសកិច្ចសម្ភារជាមួយនឹងការចល័យថាចក្រមសឹមកេតដែលទីកន្លងមកហើយបើសិនបើធ្វើបប្រមាណដង ខ្ញុំ ធ្លាប់បាន ធ្វើសម្ភារនឹង 2 ដង បាទអរគុណហើយមុនពេលចូលមកដល់ចំពោះមុខអង្គជំរះហ្នឹងតើលោកបានពិនិត្យបានអានមើលនៅកំណត់ហេតុដែលលោកប្រកាសថាខេកកម្មកាលពីពេលមុនដើម្បីរំលឹកការចងចាំរបស់លោកដែរឬទេខ្ញុំបានពិនិត្យនិងអានហើយកំណត់ហើយរួចស្រេចហើយអស់ហើយ បាទអរគុណហើយតាមការពិនិត្យនិងការអាននឹងរបស់លោកការចងចាំរបស់លោកតើលោកបានអាចបញ្ជាក់បានដែរទេថាកំណត់ហេតុដែលលោកផ្ដល់ចម្លើយការពីមុនដែលលោកបានអាននៅមានដំណើរការចងចាំហ្នឹងតើវាសមស្របស៊ីសង្វាក់គ្នាទៅនឹងចម្លើយដែលលោកបានឆ្លើយការពីមុននោះដែរឬទេ តាមដានពិនិត្យឃើញថាឯកសារត្រឹមត្រូវគ្រប់គ្រាន់អត់មានខ្វែងច្រឡំអីអត់ទេបាទអរគុណហើយនៅក្នុងឡុងពេលប្រតិកម្មសាស្ត្រីរូបនេះគឺអង្គជំរះបានត្រួតត្រាជាមួយនឹងអង្គភាពគាំពារសាស្ត្រីនិងអ្នកជំនាញផ្ដល់ជូនមេធាវីប្រឹក្សាសាស្ត្រីគឺលោកកបមរិទ្ធា តាមសំណើរបស់សាស្ត្រីដើម្បីជួយប្រឹក្សាយោបល់សាស្ត្រីនៅក្នុងឡុងពេលផ្ដល់សេចក្តីបង្កត់ហើយអង្គជំរះក៏សូមរំលឹកបញ្ជាក់បន្តិចមុនដែរក្រៃលោកមានកំហុសឆ្គងគឺក្នុងករណីដែលមានសំណួរដាក់បន្ទុកឬក៏សូមឲ្យសាស្ត្រីរៀបរាប់នៅអត្ថាធិប្បាយដែលនាំឲ្យប្រប៉ាន់ប្រមើលមើលនៅខ្លឹមសារនៃសំណួរនិងអាចឆ្លើយតបដាក់បន្ទុកនោះគឺ សូមពិគ្រោះជាសម្ងាត់សាក់សីនឹងមេធាវីប្រឹក្សាសាក់សីហើយនឹងសូមបញ្ជាក់ផងដែរថាចម្លើយតបរបស់សាក់សីគឺជាសិទ្ធិរបស់សាក់សីក្នុងការឆ្លើយតបក្នុងករណីណាក៏ដោយសិទ្ធិមិនឆ្លើយតបវាជាសិទ្ធិរបស់គាត់តែគាត់ប្រើសិទ្ធិនឹងឆ្លើយតបក៏បានដែរ
ហើយគ្រាន់តែពិភាក្សាអំពីបញ្ហាថាវាជាអាចជាឡំណំឲ្យចម្លើយតបនោះវាជានឹងដាក់បន្ទុកលើខ្លួនលទ្ធភាពដែលដាក់បន្ទុកលើខ្លួនឯងប៉ុណ្ណោះមិនមែនហាមឃាត់សាក់សីមិនឲ្យឆ្លើយតបនឹងសំណួរនោះទេព្រោះមិនមែនជាមេធាវីការពារសាក់សីទេគឺមេធាវីប្រឹក្សាសាក់សីនឹងសំគាល់រំលឹក ឲ្យបានច្បាស់លាស់ដើម្បីយល់ដឹងស៊ីជម្រៅកុំឲ្យវាមានការប៉ះពាល់ដល់កិច្ចដំណើរការនីតិវិធីហើយតទៅនេះអង្គជំរះអនុវត្តតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានការសុំមួយស្ទួននៃវិធានផ្ទៃក្នុងផ្ដល់វិធានការជូនទៅសហប្រញ្ញាសួរនឹងដល់សាក់សីរូបនេះមុនភាគីដទៃទៀតនៅរឿងក្តីសហប្រញ្ញារួមទាំងសហមន្ត្រីនៅមុខតំណាងដើមនិងរដ្ឋនេះមានរយៈពេល2វគ្គនៃថ្ងៃសហមន្ត្រីការក្នុងការតាំងសំណួរនៃដល់ចំពោះសាក់សីរូបនេះសូមអញ្ជើ
ខ្ញុំបាទសូមគោរពលោកធានសូមគោរពអង្គសាសនាកាទាំងមូលខ្ញុំបាទឈ្មោះសេងលៀងជាសាវិករងជាតិថ្ងៃនេះខ្ញុំមានសំណួរមួយចំនួនចង់សួរទៅលោកសាក់សីជាដំបូងខ្ញុំសូមគោរពលោកសាក់សីសំណួរដំបូងរបស់ខ្ញុំនេះគឺចង់ឲ្យលោកសាក់សីជួយបញ្ជាក់អំពីប្រវត្តិមួយចំនួនមុនថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ73តើលោក រស់នៅទីណាហើយលោកធ្វើអ្វីដែរមុនថ្ងៃ17ខែមេសាឆ្នាំ75គឺខ្ញុំនៅធ្វើការនៅអង្គភាពកង12ហើយ nhóm bàn thưa ca kê ơi chát cầm lăng thưa ca thưa sai nhóm ca nêu đông dương ít bây nhóm rào tí tăng nêu bạc nó សំណួរបាញ់មិញចង់ឲ្យលោកបញ្ជាក់អំពីមុនឆ្នាំ 75 ហ្នឹងចុះឥឡូវចាប់ក្រោយពីថ្ងៃទី 17 ខែមេសាឆ្នាំ 2000 ឆ្នាំ 1975 តើលោកទៅនៅទីកន្លែងណាហើយលោកធ្វើអ្វីដែរពីមុនឆ្នាំ 75 ខ្ញុំទៅនេះណាក៏កងតមកកង Tôi đi lọc đến một tháng ngắn. Được như ba mẹ cha cái tháng là mà Chúc kỳ thay đồng bất khai mê xa cho năm cho dập rám ta lục thua ở vậy đấy. Kỳ thay đồng bất mê xa cho năm cho dập rám nhầm rồi ban thư sai như con gặp việc rồi còn cô lọc đi đó nói tam lại lúc lại nhưng còn mình mang tới trăm số bạc đá thì tam lại ta lúc ai bị chạy bàn tết nó không còn cô lấy đọc pi nắng lúc ở bầm rải ca nó không còn vệ sinh là tôi cứ có con ấy đá ấy lục miền tù này thì ấy đá lục ấy bàn thế nhóm nếu có lòng ông gặp hiệp nó thì nhóm miền thì đã chia sẻ mà chắc thế thì là chân miền tù này thì ấy thế nếu ông và thiệt lấy mà rồi sang bay nếu không ai cả xa trong lão ít bao lâu nơi chỉ còn sự kết cứ anh xa y sĩ chặt vào ngôi học sập bấy
ENG ភាសាខ្មែរ 00 11 3 7 7 6 ENG ភាសាអង់គ្លេស 00 4 0 1 8 3 6 ENG ភាសាបារាំង 00 4 0 1 8 4 1លោកបាននិយាយថាក្រោយថ្ងៃ 17 មេសាឆ្នាំ 73គេឲ្យលោកធ្វើស្រែនៅម្ដុំអូបៃក្អម ដែលនោះខ្ញុំថត់នៅក្នុងវរៈស្នាតូចលេខ 61 កងពលលេខ 12តើជាការត្រឹមត្រូវដែរទេ ចាំបានហើយបាទមកតើចាំមែនអរគុណលោកសកស្រីតើលោកស្គាល់ឈ្មោះប្រធានកងពលលោកឈ្មោះដែរលោកស្គាល់ទេប្រធានកងពលខ្ញុំស្គាល់គាត់ឈ្មោះណាតហើយពេញ តាលោកចាំទេកងពលលេខ 12លោកបោះទីតាំងនៅកន្លែងណាហើយនៅពេលដែលមានកិច្ចការទៅរីការទៅថ្នាក់លើតើកងពលរបស់លោករីការទៅកាន់ណាគេ ញ៉ាំ កន្លែងឡើងខ្ញុំអត់បានដឹងទេអានឹងថាវាពាក់ព័ន្ធតកតងនឹងរីការទៅខាងណារបស់ខ្ញុំអត់ដឹងដែរព្រោះខ្ញុំជាយុតិជនរបស់បានស្គាល់កន្លែងទីតាំងអរគុណលោកសាក់សីឥឡូវខ្ញុំងាកមកសំណួរមួយចំនួនពាក់ព័ន្ធនៅរឿង មន្ទីរស-21វិញតើមានពេលណាមួយដែលលោកត្រូវគេចាត់បញ្ជូនឲ្យមកធ្វើការងារនៅមន្ទីរស-21ដែរទេ ខ្ញុំគេចាត់ឲ្យមកនៅធ្វើការទីមន្ទីរស-21 ខ្ញុំអត់បានចាំថ្ងៃខែឆ្នាំដែរមកនៅនឹង តើលោកដឹងថានរណាគេជាអ្នកចាត់ឲ្យលោកមកធ្វើការនៅមន្ទីរស-21ហ្នឹងហើយមូលហេតុអី ខ្ញុំដឹងអ្នកចាត់តាំងរយៈប្រធានកង 5 គឺឈ្មោះមកផលហើយគាត់ឲ្យមកហ្នឹងក៏អត់មានប្រាប់គោលដៅទីតាំងកន្លែងណាដែរទេ តើលោកមានដឹងទេថាតើមានយុទ្ធជនណាមកពីកងពលលេខ12លោកត្រូវគេបញ្ជូនឲ្យមកធ្វើការជាមួយលោកនៅមន្ទីរសន្តិសុខស-21ដែរទេ ខ្ញុំអត់បានចាំមកបាននេះដែរភ្លេចដែរហើយឡើងពីណាវិញនេះខ្លះ អរគុណលោកសាក់សីឥឡូវខ្ញុំសួរអំពីទីតាំងមួយចំនួនៅក្នុងមន្ទីរស-21វិញតើលោកអាចរៀបរាប់ទេថាតើអាគារនៅខាងក្នុងហ្នឹងបរិវេណមន្ទីរស-21ហ្នឹងវាយ៉ាងម៉េចដែរហើយរបងដែលព័ទ្ធជុំវិញហ្នឹងមានស្ថានភាពយ៉ាងម៉េចដែរប្រសិនបើលោកដឹង ញ៉ាំ ក្នុងអាគារនិងបរិវេណទាំងអស់ខ្ញុំមកដែលបានឃើញដែលបានចូលទៅទេអត់មាន
ការងារពីរបស់ឯងតើហ្នឹងអត់មានការហើយចូលខ្ញុំនៅក្រៅចុះស្ថានភាពរបងព័ទ្ធជុំវិញមន្ទីរហ្នឹងលោកបានឃើញមានស្ថានភាពយ៉ាងម៉េចដែរ nhóm mới khơi xa là phía là bó po cho với đòi miên luộc bọn lá nâng băng đòi xăng và xây po cho mình nâng Nếu biết đại lúc tất đó mình tí xo so phải mùi tổ bồn Tại lúc tất bồn ra càng nghĩa nực nông này ná hay là ná kế chia mì bỏ lục tuần Tới đó là bốn khi nhầm nữ cầm ta đất non bỏ thâm hồi តាក្រុមរបស់ហមហុយនឹងមានភារកិច្ចអីធ្វើអ្វីខ្លះលោកអាចរៀបរាប់បានទេក្រុមភារកិច្ចរបស់ហមហុយគាត់ថានៅយាមមកការពារខាងក្រៅហើយពេលខ្លះនាំដើមបន្លែដើមអី Ta lúc đăng tế than là ná kế chia bật thiên mình tí xong phay mối ta lúc ạch score tế hay là cái chia nụ thiên lúc ạch trăm vì là chẳng ăn phòng khăn đại thế nhóm ban sau khi về đã có quan tha về chim muối mong rồi lịch hay thì nó cứ kẻ hồ đăng tạm thì អម្បាញ់មិញលោកមានប្រសាសន៍ថាគេឲ្យលោកទៅយាមកាមនៅតែយាមកាមនឹងយាមនៅកន្លែងណាហើយក្រុមរបស់លោកនឹងមានគ្នាប្រមាណអ្នកខ្ញុំគេឲ្យពួកខ្ញុំនៅបញ្ញាយាមកាមនៅខាងក្រៅកន្លែងហើយខាងក្រៅ អាកាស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 អាកា
Dìm cao là bòn, hàng kẹo, hạt trộn nồng. Bà hãy chỉ lúc dạp xin lũ nhưng mình bán bác hành dùng sống tổ phóng khiêm trong là lúc bà chạy thá, lúc dìm là cao là bòn khiêm đăng hời. Còn tại lúc dìm là hàng cao chọp nồng là bòn, nâng tài mà đón rứt rồi lúc dìm nơi khăn ông bà tè. Same đại nơi chung quanh mình ti hàng cây mình ti xòm phải mùi nắng. Diêm nơi hàng che hàng cây này ở nước nông này. Lúc mình bà xa tha dìm nơi bà tiết hàng cài, ta ở vầy đẹp nhóm dì ní tâm tư đẹp tế.
trầm trà vai nghiêm lòng cào ta ផ្ទះ នៅ ខាង ក្រៅ បរិវេណ មន្ទីរ ស. 21 នឹង មាន អី បាន ជា គេ ចាត់ ឲ្យ លោក តាយាម នៅ កន្លែង នោះ កន្លែង ដែល ខ្ញុំ យាម នោះ កន្លែង ខ្ញុំ នៅ ហើយ អា ផ្លូវ ចេញ ចូល តាម ខ្ញុំ នឹង ត្រឡប់ មក សួរ ពី បញ្ហា នេះ ក្នុង ពេល បន្តិច ទៀត ឥឡូវ ខ្ញុំ ចង់ ឲ្យ លោក ជួយ បញ្ជាក់ ដបង វិញ នៅ ពេល ដែល លោក មក ដល់ ហើយ គេ ឲ្យ លោក យាម នឹង តើ លោក អាច បញ្ជាក់ បាន ទេ នៅ ក្នុង ក្រុម របស់ លោក នឹង មាន គ្នា ប្រមាណ អ្នក ហើយ លោក ស្នាក់ នៅ កន្លែង ណា ច្បាស់ trong bọc nhầm nóng miền nìa phần bày nhạc thầy nợ nâu ạc tiệc hàng cao dân lưu tập hồi á hàng cao dùng ngay chìa kia và khi rồi mệt mà cao đó chọp lâu lùm chọp lâu xuống ta trong bao lâu nưng từ hộp bài nơi cái lại ná hộp bài rùm kia nơi trong mentri so 21 rồi còn nơi cái rồi còn nơi cái lại hộp bài ná ta lục hộp bài nưng ta trong bao lâu rồi còn chôl một trong phsei tiệt đai bài tất hộp nơi chùm quay ở kia lại rộn bài chùm hiền hàng cra ở kia bố chùm mối kia lúc ai bị chạy bán tế chùm mối cơm một lúc rứa coi chùm mối cơm xem tiết đây là bùm rai ca nơi mình ti so mà phải mối nâng đấy chừng mối cơm chừng mối kia hết tao đã hộp cho bông cho bon mối kia à con lục dạ sấy ấy lấy trong trong ấy lục mình chia âm pi rương diêm cam bình lục như vậy tha nó không trong bao lục miên kia bẩm bảy nè ta nó không bẩm bảy nè nắng là na cái chi bật thiên cầm thêm cầm đôi em chỉ mới đi làm mua hầm hồi ấy lấy trong trong an ai cả xa xong an ai cả xa muối chun lốp ai cả xa ní cứ chia còn nó thay sạch chủng loại bò lốp hầm hối đại chỉ đại lốp thà chỉ mệt bò lốp nắng cứ gọt chở loại được ngày thì đập bầm bảy khai mạc rá cho năm bị bòn bầm bảy cứ ai cả xa y sri hà sập muối hà sập bầm bảy y ở anh chia về xa cái máy cứ sôn sôn muối và muối bún 4 4 8 ion chi phisa angle 0 0 1 6 4 4 5 1 ion chi phisa barang 0 0 1 6 4 4 5 5 samnu ta ke su tu lok ham hoy ke su tha ta lok skol chmuh teing a toy teing dai ri te nou so 21 kwat mien tu niti avai thầm hối bán cháu lời thá trong sông đọa sẵn cứ nấu so mà phê muối chứ một tên có chi vật thiên cớm nẹ giếm nơi cục bị xe cứ chỉ cục để đặt nẹ tốt sống khán nơi tàm tè để thật nấu kháng trái rồi bóng cục trong hiên kháng thập bồn về nút quạt nơi trong ca cục cớm rồi bọc nhông sông chọc cả đọa sẵn
Nhóm an sầm rong con nét tai ai chui rụm lật ca tròn chạm vào lục bàn tay đẹp thế. Bài hà nít nhóm ơi sầm tầm toàn thế chó. Bồ tha cô ca đẹp con như vậy nít mình bật tầm tâm trào thế. Bộ ấy nhóm mình đại tha miền phía cây chui này thì ấy đấy. Anh ấy còn dễ rồi luôn mà còn đây nhóm nhà con mai chắc nhà con cháu ấy cái nhóm viên tôi này thì ấy mà lâu anh chừng ai thì nó bàn cái nhóm từ tổ của ấy nhóm cái ao nhóm từ diêm lâu nè mà thằng lại nó nhóm phát ra chả Lúc bạn đã xa hết nâng, bạn đã xa hết mình đã tuôn tha lúc chìa bà thiên cọng tàng phẩm bấy nhẹ nâng rứ có bạn đã xa hết dàng mạch lúc ách bà chạy cho bà mời. Nhưng bạn đã xa hết mình đã tuôn tha bà thiên cọng tàng phẩm bấy nâng hơi nhóm chìm nhẹ cả phiếm dìm cam nhẹ tuôn nợ bài nâng vự ọt về. Chất tam tại lục đắng ta nơi bạc ở bên khẳng krau mình tì xoắn là xoắn xoắn và phây mùi nâng miến tế hạt đại kỳ khôm nẹ tô nơi khẳng krau nâng đại ở tế Nhóm nơi nâng đọt đang ọt khơi hoàng ọt đang khẳng lô kỳ lẹ mình ọt nhầm đắng rồi ọt vâng Ta lục ạch bà chạy bàn tế tha ta nơi khảo bạc rồi bên mình tì xo mà phây mùi nóng miên cả lái xua chùm láo để thật nơi khẳng khảo bạc rồi bên mình tì xo mà phây mùi nóng đàn tế. Cả lái xua chùm láo thì nhóm ọt bà nếu mà khơi nhà nơi thằng lươi thằng khó nóng và hàng kéo thì nhóm ọt đằng ấy và ọt đàn bàn đà và hệ thâu thôi. Lớp trong sông An sầm rong muối đại nít cứ chỉ cây sầm phìa bỏ lục toá cứ nên không ai cả xa y sri y bay slap chất bầm muối học bay y ở anh chỉ xa khăm ái sôn sôn muối bầm bay bầm pel bầm pel bầm pel y ở anh chỉ xa ông lễ sôn sôn bún sôn muối bầm bay bay from pearl hot dog bay from bay. E anchi visa brang sown sown boon sown mui from bay boon bay. Nape like a su lo ta ta lo clop ban lu and pika twirl the run the cam that took direct day. Hide a beep twirl the run the cam to young na. Look chlai top. Come some dots wrong. Come clop ban lu net to strike like a chu champ. Nơi tiết khẳng krai bạc viên cục chia cần lại để kê xua chùm lõi nhận tốt nơi bê đè nhóm từ sau bằng lại nơi tì nục ta ở quay đè nhóm an ní ai dùm lật ca cho chan bỏ lục bàn đại tế bà tổng năng việc ai kê xa nhóm bàn rìa bà rộp càng đám tất bà con mê nhóm bàn Bạn chẳng lúc trong miền đây tha bất chí miền cả lãi xua chùm láo nơi khẳng kháu bạc ở bên khăn ông tiết nơi khẳng kháu bạc ở bên một tí xo mà phây mùi đáy rứt của giang ná. Ủa chẳng lắng khi nhóm bị tha về
Tại cái lãnh đại lục bán đáp lưu nâng ạ. Cứ thật nâu phiệt kháng ná ở một tí xòm phây muối. Hai lục bán đáp lưu ở vậy khá. Nâu tiên hẳn thật bồn. Chọp là bồn. Ta lúc ban lưu xâm lệnh ấy, lúc ách prap thế, ban thế. Lưu xâm lệnh đã thưa cho rừng cam nâng con thang, mình đang nghe thư bộ phết dàng mách, lưu sâu đặt sạch, ôi nè, tập ăn lắm. Ta lúc thọp khơi nhé, khơi thọp khơi kia bật đá nẹ tô. Dược một xua chùm láo ý, rứ cô bật đá nẹ tô. Ta lọp dược tay cả lãnh không khèn vĩnh, ta lúc thọp khơi nhé thế. Nhóm bàn thọp khơi kia bật đá nẹ tô do đá xua hay nhóm do tập đá vĩnh lại. Ta lúc ai ở bị bỏ niệm tách bán thế âm pi ở kia đại kỳ dọc nhà tu từ xua nắng ta ở kia nắng viên miên tung tri dạng đôi mặt đất hai kê bật đại nhà tu pi cả lại nhà tới nhóm ở kia đây ta việc lấy lẽ ở hai xong người ta phải tổ chức của ta nhưng mà nằm ta kia nó về bài thần na từ nấy là lâu lệ chả ta lục trăm thế nè na kế chỉ nè bật đà nè tu nâng tư su chùm lão hay là na kế chỉ nè bật đà tật lọp một vĩnh hay là than là phim nè tu nâng dạng mạch đá người tha là phim nhà phần đa phim mặt bàn chạm mặt bàn còn đó lời thái hay nhà tô có miệt miệt là vậy rồi đa rồi đa cứ đa rồi đại lục ban khơi cái bậc đại này tôi nâng ta lục ban khơi thật là không chồng ngài và hai chi phần mán hay lục thưa ấy là tin lúc ban chỉ lục ban khơi nhóm ban khơi nâng đòi chạy đòn để nhóm phơ đầm nà đà từ mưa lại vài năm ta lúc ban khơi tại mà này anh tí rồi còn miền đẹp xây ban khơi đá nửa pì chỉ mùi lục nắng tính để tao thuê ca thì mùi nhầm lắm có pì khơi nồi đặc biệt ta lúc anh chăm chú mua quạt bàn tới tha nó còn nắng nhẹ thôi cài cho mùi luộc lại bán khơi nắng quạt chú mua ấy đấy thôi cài cho mùi nhầm lắm chú mua sầm
ตาจงง่ายได้ลูกบ้านเคยนั่งปีจงง่ายได้ลูกชอให้นั่งสลัมชอนั่งแต่ดอลกับหลายกีปัดได้เนี่ยตัวนั่งมีนจงง่ายไปหายประมาณ làm chẳng ngại nhầm việc lịch lẽo đấy và tam sinh mãn ba triệu hà học sinh mãn đấy đó à con lục ấy lấy nhầm nghĩa màu bị bệnh hạ diêm cảm bệnh ta lục diêm bị mang bệnh mãn đo mang bệnh mãn hay ตาประทินบ่โลกคุยนั้นគាត់មានធ្លាប់ណែនាំអីខ្លះដែរពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការយាមកាមហ្នឹងបញ្ហាយាមកាមដល់ជុងតើចាប់ពីប្រលប់ចឹងទៅរយៈកាលម្នាក់ពីម៉ោងហើយនឹងការយាមកាមគេណែនាំឲ្យយើងប្រុងប្រយ័ត្នការពារក្រែងលោ មានដាក់អ្នកតូនអីរួយអីយើងប្រុងប្រយ័ត្នខាងក្រៅតើក្រុមយាមកាមរបស់លោកហ្នឹងមានកំភ្លើងដែរទេគេឲ្យមានកាន់កំភ្លើងដែរទេឬក៏យ៉ាងម៉េចក្រុមយាមកាមរបស់ពួកខ្ញុំគេឲ្យ កាប់លើងយាមម្ដងតើម្ដងហ្នឹងលោកជាអ្នកកាន់ឬក៏ពីណាគេជាអ្នកកាន់លោកអាចប្រាប់បានទេម្ដងហ្នឹងគេឲ្យតាពេលវេនខ្ញុំយាមគេឲ្យមកខ្ញុំកាន់ ແລະពេលយើងជប់យើងប្រកលគេវិញហើយតងនេះឥឡូវខ្ញុំសូមចូលទៅប្រធានបាតមួយទៀតគឺក្នុងកំឡុងពេលដែលលោកយាមការនៅមន្ទីរស21នឹងតើលោកធ្លាប់ឃើញឡានដឹកអ្នកទោសមកមន្ទីរស21ដែរទេ nhóm diêm nữ lại nắng nhóm bàn khơi đặt châu lại ta nè tôi đã đặt một đo nắng từ cái đặt châu là không mình ti nâng tay mà đón rứ có cam ma phi ba là không mình ti nắng chênh một tờ tua nè tôi là càng cài tay lục đăng thế đất là tua mò lắm rồi kia vô cái miền là nơi làm cái nóng cái chăm từ tua đeo tờ kì mốc từ tua nơi khoang thuy châu nâng tay mà đón rư dàng mạch châu lo lọc nóng mà chứ là kia khăn nóng kia đó តើលោកធ្លាប់ឃើញអ្នកទោសដែលត្រូវគេដឹកតាមឡានហ្នឹងមកដែរទេតែលោកធ្លាប់ឃើញដែរទេថាតើស្ថានភាពអ្នកទោសហ្នឹងយ៉ាងម៉េចដែរខ្ញុំអត់បានឃើញឋានភាពអ្នកទោសយ៉ាងម៉េចហងអត់ដឹងថាទៅយកពីណាវិញណាមកមិនមិនមកវិញដឹកចូលទៅ ta lục nơi chạm thế, bập hết lan này cái đặc màu nó cứ chỉ bập hết lan ở vấy, hay đặc màu nó nhận nhọp đẹp tỷ. Nơi bập hết là lan đặc màu,
làm thể hiện là làm chân á hay như như mong mà đò mình thôi chỉ nhem nhò lúc anh đăng chùm nuôn nẹ tốt nông mùi lan này kì đặt màu đài được tiếp và dân chỉ lục đắng hay hay mùi tiết ta lục thà mình sâu nhọc nhọc nóng ta không dạ pin một khái lục hình và màn đòn đấy rồi chùm nuôn lục nhọt bàn chạm mấy là bàn bình định mười con thầy chia khai chứ ngày ấy có ăn tàu bàn thằng chạm đấy mà còn đặc thường giờ nhấp nhóm đây mà đang mặc khai nó cũng nhiều hút bàn và màn đòn thì đó nhận cho cá đắc nẹt tô chân pì mình tì xò một phay mùi vừng ta luộc thọp khơi như thế tí đắc nẹt tô chân pì tì xò một phay mùi nhầm khơi hồi cả nắng hồi nắng bị chặt tăng ở nhầm tình đầu chuyện ai nhầm hơi khiom đi dây pì lì môn pì đại lục tây trường ai pì lì đại lục tây trường ai nắng cứ chịu thiên bật khỏi một tiệt đại kỳ nắng xu nhưng chọn gì tháp pì đại lục này chiếm nắng lại để lọt khơi như thế lọt khơi kia lan đất mà nước tranh pì một tì xòm phay mùi nắng đại thế đó là nó nhầm man khơi đập chèn tay khi đập vô tận á lục ai đằng này tí đập chèn tay và nó khi ông ở đằng đấy mà đằng thay vô tận nam tận này rồi អរគុណលោកដោយសារពេលវេលាខ្ញុំសូមទៅវិធានបទមួយទៀតខ្លីៗទេពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការចាប់ខ្លួនកម្មាភិបាលនៅមន្ទីរសន្តិសុខស-21ហ្នឹងតើលោកមានធ្លាប់ដឹងរឿងហ្នឹងដែរទេ?ខ្ញុំអត់បានដឹងដែរនឹងចាប់ខ្លួនលោកណាខ្ញុំអត់ដឹងនៅក្នុងកំណត់ហេតុនៅក្នុងកំណត់ហេតុស្ដាប់ចំណាយលោកគឺឯកសារ E3/76/63 EN ជាភាសាខ្មែរ00166777 EN ជាភាសាអង់គ្លេស00401837 EN ជាភាសាបារាំង00401843គេសួរលោកថាតើនៅស21មានបុគ្គលិកឬកម្មាភិបាលដែលត្រូវគេចាប់ខ្លួនដែរទេលោកឆ្លើយថាខ្ញុំដឹងថាមានគេចាប់អ្នកធ្វើការនៅទីនោះខ្ញុំពុំបានចាំឈ្មោះទេប៉ុន្តែក្រុមរបស់ខ្ញុំពុំមានត្រូវគេចាប់ខ្លួនទេតើលោកនៅចាំរឿងនេះដែរទេមែនខ្ញុំបានទៅនៅឃើញក៏ប៉ុន្តែវាផ្លេចឈ្មោះអ្នកដឹកនាំដែលចាប់ខ្លួនហ្នឹងមិនអីទេលោកសាក់សីឯសាពេលវេលាហ្នឹងវាយូរកន្លងមកហើយហើយខ្ញុំសូមសួរសំណួរមួយទៀតពាក់ព័ន្ធនឹងវិធានបទនេះថាតើលោកធ្លាប់មានបងប្អូនសាច់ញាតិណាដែលត្រូវគេចាប់បញ្ជូនមកដាក់គុកនៅស20មន្ទីរស21ដែរទេខ
nhóm miền bằng phồn bay nè nâng ở phục thôn mà nè cả buồn nè là cái chạp luôn mỗi một hộp tám từ chiến nơi còn phục tập phí hay hộp rướn hộp tập bán nó phê cổ cao bằng bay hay là phục thôn mỗi chiến nơi phía bàn người này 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 đời sắp về lý ở hai chân sông su mà sầm nuôi trong cào ấy ta lục đăng cái chạp khuôn bom ôn lục một mình tì xòm phải mùi ní tạm việt nát lục ạch bạn thế nhóm mình ban khơi người cha bom thế có con tài tạm dạ kề cái pháp hay tam được cái bậc ông sơn ở ban nhiều bài những cái lực là thì muốn nè chập luôn ta lục ách pháp ban tế tha nè gì nữa không ông sơn ban ông sơn ban nhiều bài nắng coi chi nữa ai coi như vậy bây giờ vậy thời con như vậy từ thiên làm phải mỗi phải được những thầy như vậy nhưng mà chạm cho bà đã mình ta kề chạp luôn đo việc mua đây nhưng nên sai đẹp nhà đàn អរគុណលោកធានដោយសារពេលវេលាខ្ញុំសូមពលវេទិកានេះជូនសាវិញ្ញារងអន្តរជាតិអរគុណGood afternoon, Mr. Witness. My name is Travis Farr, and I'm the International Counsel for the Prosecution. You mentioned your experience at Chiang Ai-ka a couple of times, and one of the things you said was that you were given a position when you were assigned to guard at Chiang Ai-ka. Can you tell us what position that was?តែងតាំងឲ្យការពារនៅជើងឯកថាលោកអាចបញ្ជាក់ឲ្យបានលម្អិតបន្តិចបានទេអំពីតួនាទីរបស់លោកនៅជើងឯកខ្ញុំមានភារកិច្ចតួនាទីរបស់ខ្ញុំហើយដំបូងគេបកលឲ្យខ្ញុំនៅជើងឯកហ្នឹងអត់មានដឹងថាគេតម្រូវឲ្យធ្វើអីយ៉ាងម៉េចអត់បានដឹងដែរដល់ទៅយូរបន្តិចមកបានអុយនឹងប្រាប់ថាឲ្យខ្ញុំមកនៅជើងឯងនេះដើម្បីមើលថាការពារអ្នកទោះដែលដឹកយកមកហើយមានភារកិច្ចមកខ្ញុំនៅយាមការពារណាHow many people were stationed with you at Chiang Ai-k? តើមានមនុស្សប្រមាណអ្នកដែរដែលធ្វើការជាមួយលោកនៅជើងឯកនៅ6 7 8ណាណាណាលោក And who was the leader of that group of 6 7 or 8 people? តើអ្នកណាជាប្រធានក្រុមមនុស្ស6 7អ្នកដែលនៅជាមួយលោកនោះប្រធានក្រុមនៅកន្លែងហ្នឹងគឺខ្ញុំទទួលគាត់ត្រូវហ្នឹងAnd you've mentioned guarding the prisoners transported to Chiang Ai-k. Would you have any other tasks there at Chiang Ai-k? Here at Chiang Ai-k, I'm going to...ឲ្យជីងដៅ
hay giam ca phê hết miền ấy And who was it who asked you to dig those pits? I look chỉnh rần đài nó. Người mua hầm hồi. And other than asking you to dig the pits at Chiang Ai, did Hem Hoi have any other roles at Chiang Ai? Did he ever go to Chiang Ai? And if so, what did he do? Chiang Ai, the person who got dropped at Chiang Ai, the got to Chiang Ai, the way to Ai. Got doctor through the net. Got your doctor to Maui. Okay, I want to ask you now about how you felt about your transfer to Chiang Ai and how you felt about the things you were asked to do there. And my specific question is, well, generally, how did you feel? But more specifically, did you feel like you had any choice as to whether to do what you were asked to do there? I thought that I had any choice as to what you were asked to do there. ខ្ញុំគិតថាឲ្យមកហ្នឹងក៏ខ្ញុំបានដឹងថាជាគោលការណ៍យ៉ាងម៉េចដែរប៉ុន្តែដល់ពេលដឹងវិធានការគឺខ្ញុំក៏មានលក្ខណៈព្រួយបារម្ភទីមួយនៅគិតថាជាចិត្តមនុស្សធម៌អត់ទៅតាមអំពើគោលការណ៍វិជ្ជាទេដល់ពេលកិច្ចជំនួនពេកខ្ញុំក៏បាក់ You said that you had never done such acts before you arrived at Chiang Ai. Can you tell us what acts you're referring to? Can you tell us what acts you're referring to? អំពើរាជការទីថ្ងៃនេះគឺវាថាមនុស្សមកសម្រាប់មនុស្សវាខ្វាយខ្វាយពេកបាទខ្ញុំមានថាជួយខ្លាចក្នុងកណ្ដាលទាំងទីមកគេចាត់រួយ I want to ask you about something that you said in one of your interviews with the investigators from the ECCC. And this is E3/7617, English is 0040-18789. Khmer is 0016-4403-04. And French is page 0040-185-86. And you were asked what your feelings were while you lived at Chiang Ai. And this is what you said. You said, quote, while I was there, I had the feeling that I was seriously worried for myself. I did not understand what would happen to me in the future. At that time, it was impossible not to obey them. It could be compared to living with tigers, unquote. Can you tell us a bit more about what you meant when you said this, that it was impossible not to obey, and that it was like living with tigers? บ้านตอนนั้นខ្ញុំបានយល់ច្បាស់បានថាខ្ញុំមានចម្លើយដោយចាស់ចឹងទីមួយខ្ញុំនៅមានជីវៈរបរតែកូនគ្រួសារហើយទីពីរទៀតគឺថាមិនដឹងរូបគេរូបយើងគឺថាវាជាមនុស្សមិនមាននៅក្នុងតែបន្តបន្ត Ngày nào kia thế còn nằm.
បាទអរគុណថាបញ្ញារងបាទឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអំពីប្រកាសផ្អាកប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះក៏ត្រូវរហូតដល់ម៉ោង 3 រសៀលសូមអញ្ជើញជួយមិនដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្មការហើយនៅប្រកបអោយមន្ត្រីរដ្ឋបាលឡាការឬបុគ្គលិកគ្រប់គ្រងកិច្ចដំណើរការសម្មការដែលមានភារកិច្ចពាក់ព័ន្ធចូលរួមវិញដល់បិទជាមុនសិនមុននឹងអោយសិស្សរួមនេះចាក់ចេញពីបន្ទប់សម្មការនិងមុនពេលបន្តសម្មការនៅរសៀលនេះអោយអញ្ជើញសិស្សរួមទាំងមេធាវីប្រឹក្សាស្័យចូលមកកាន់កន្លែង